Chinram Au Aw thazaang in pe in rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi February ni 7, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Matupi khuapi ih an kem hlun ah bom an thlak. Tidim peng ah hriamkai pawlkom pakhat in bingcingtu pawl an ko ih buainak a suak. HPO in Rihkhawdar khuapi ih leiram zuar an kham. PDF pawl in Mungmit khuapi ih ralkap commission ralthuam retnak hmun an bomsiat. Biakawknak hi kan ngaithupi sawn ding nain ralkap hmang ding khal in kan ruat cia, tiah USA in Iran ralrinnak a pe timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Ralhrang in Matupi khuapi ih an kem hlun ah bom an thlak. Chin ramkulh thlanglam CB control mi Matupi khuapi ih ralhrang kem hlun sungah ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak, tiah tualsungmi pawl in an sim. Tinizan February ni 5 sun nazi 12 hrawngah Tada-U ihsin ra zamtu ralhrang jet fighter in Matupi khuapi sungah bom veihnih a thlak. Bom a thlaknak hmun cu ralhrang kem hlun ah a si. Khamaya 304 Biuha kung hlun ah a si. Zohman tuahmawh kan um lo nain inn siat cu um men thei, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Matupi khuapi cu Chin unau za CB le an ṭuanpi pawl in 2024 June thla ni 29 ah khan ralhrang pawl kut sung ihsin ziangkim an lak ngah zomi a si. Hiti vekin khuapi an sun ruangah ralhrang pawl cun khuapi sung ih an kem hlun pawl cu hmuibat in tu le tu bom an thlak. Ralkap commission ralhrang pawl cun ral an sun tinten mipi umnak hmun le mipi ralkap hmunram pawl cu vanzam hmangin bom an thlak hrim ṭheu. Kan dung February ni 2 khalah CB hmunram Mindat peng Ṭaine 1 lam ih khua pakhat bom an thlak ruangah phungki pakhat in hriamhma a ngah ih inn pawl khal a siat. Matupi, Mindat, Kanpalet, Paletwa, Falam le Tonzang peng pawl cu mipi ralkap pawl control mi a si ih ralkap commission pawl in January ni 29 ah khan ralkap uknak pawihruak caan an phuang bet. Cumi hnu ihsin Mindat, Matupi le Falam peng pawl ah raldonak vanzam hmangin bom an thlak sinsinmi a si. Tidim peng ah hriamkai pawlkom pakhat in bingcingtu pawl an ko ih buainak a suak. Chin ramkulh Tidim peng sungah bingcingtu pawl cu hriamkai pawlkom pakhat in an ko ih meeting an nei ṭheh hnuah lungawi lo mi ṭhenkhat in lamzin an rak kham ruangah buainak a suak, tiah thuhla theitu in a sim. Hi thil thlennak hmun hi Tidim peng Tuiso khua ah a si ih bingcingtu tualsungmi ṭhenkhat pawl cu hriamkai pawlkom pakhat in meeting an neihpi hnuah buainak suak a si an ti ih zo pawlkom an si ti cu cipciar in theih a si hrih lo. Thuhla theitu tualsungmi pakhat cun Tuiso khua kiangkap ah bingcingtu pawl an si. Cu pawl cu hriamkai pawlkom pakhat in an ko ih meeting an neihpi. Cumi ah lungawi lotu pawl in lamzin an kham ih duhlonak an langter. Tinizan February ni 5 zanlam nazi 3 le minit 30 in zan nazi 7 tiang lamzin an rak kham ih khualtlawng le mawtaw khal zohman feh an awi lo. Lamzin khamtu pawl cun hriamkai pawlkom in meeting nei ding ih an kawhmi pawl an rak thlah hlan lo lamzin kan ong lo ding an ti. Tutiang meeting va kaitu pawl an rak kir le kir lo thei si hrih lo, tiah Chinland Channel hnenah a sim. Tidim peng Tuiso khua cu Chinland Council sungtel CDF, CDM Siyin in an control ram a si ih bingcingtu pawl meeting nei ding kotu cu CB sungtel PDF Zoland an si tiin titi lengva a um nain theihfiang a si hrih lo. Chinland Council sungtel CDF, CDM Siyin cun an ram sung ih ummi bingcinnak pawl cu kum 3 sung ih ṭhiatbal ṭheh an tum thu 2024 kum cem zawngah thu an suah zo. HPO in Rihkhawdar khuapi ih leiram zuar an kham. Chin ramkulh Falam peng sung Hualngo tlangtluan ih cangvaihnak neitu HPO CDF Hualngo in Rihkhawdar khuapi ah felfai takin khuapi tuahṭhannak ding khuakhannak an nei ruangah leiram zohman zuar lo ding ih an khap thu manisun February ni 6 ni ah mipi theihternak nei in thu an suah. Rihkhawdar khuapi ih number 1 veng le number 2 veng sung ih a ummi inn pawl ti lo cu hmun dang leiram zuar le lei awk an kham thu an thusuahmi sungah an tarlang. Tuihlan ralkap cozah san lai ih an rak lakmi leiram pawl khal HPO hmunram a si ṭheh zo ruangah mai leiram vek ih tawlrel tumtu an um asile cawkhuan tampi pek an si ding vekin napin hremnak pek an si ding thu khal an sim. Himi thusuah thawn pehpar in hnuhdawk awknak thusuah dang a um hlan sung a nung ringring ding ti khal in HPO in an sim. Rihkhawdar khuapi cu India Myanmar ramri sumdawnnak hmunpi a si vekin miphun cawhrawi umkhawmnak ram khal a si. PDF pawl in Mumik khuapi ih ralkap commission ralthuam retnak hmun an bomsiat. Shan ramkulh saklam Mumik khuapi ih ralkap commission ralthuam retnak innpi cu PDF ṭangrual pawl in drone in an bomsiat. Mumik khuapi Suizali khua ih ralthuam retnak hmun a si. February ni 3 zan ah drone in an bomsiat. A zaten a puak darh thluh, khuapi sung hman in puak awn kan thei dupdo, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Suizali khua cu Mumik khuapi ih Namik tiva lilawn khatlam ral ah a um. Ralhrang pawl cu Suizali khua le Mumik khuapi sungah ṭanhmun an khuar. Tui bom an thlak parmi ralthuam retnak ah hin ralhrang pawl khal an um. Mithi an um ti khal in kan thei nain zohman kan feh ngam lo ruangah mithi umzat kan thei lo. Suizali khua hnar ihsin ralhrang pawl in an kham ih Mumik khuapi sung khalah mi an cek rero, tiah tualsungmi pawl cun an sim. TNLA pawl in ralhrang kut sung ih Mukuk khuapi le Mumik khuapi an pek sal hnu, 2025 October thla ihsin Mumik khuapi sungah ralhrang pawl an lut. Cumi hnu ihsin khuapi kiangkap ah an kap aw ringring ih ralhrang pawl khal in ukawknak an fehpi thei cuang lo. Ralhrang pawl cun Mumik khuapi thawn peng 2 hrawng ih um Ungcaw khua tiang lawng an control thei hrih lai. Doawknak khal tu le tu a suak ringring. NUG cozah humhimnak zung cun Mukuk khuapi le Mumik khuapi cu kan humhim ding tiin November ni 9 ihsin operation an thok ih November ni 30 in ralhrang pawl an kap. Cumi ihsin operation an cawl nawn lo ih ralhrang pawl an kap ringring, tiah MOD cun mipi theihternak an nei. Mumik khuapi cu Shan ramkulh saklam ah a tel ih Mukuk khuapi cu Manli ramṭhen sung ih um a si. Hi khuapi a pahnih in TNLA in PDF pawl telin an ṭuanpi pawl thawn an laksak ngah zomi a si nain TNLA in ralhrang pawl an pe sal. Cumi ruangah TNLA pawl parah mipi an thinheng tuk ih soiselnak khal nasa tukin a suak. Ralkap commission ralhrang pawl cun February thla thok ihsin Mumik khuapi sungah wanṭhan pawl an kuat thok ih February ni 5 khalah wanṭhan pawl an kuat bet. Mizan February ni 6 zing khalah PDF ṭangrual pawl in Mumik khuapi sung ih ralhrang pawl an kap. Cumi hnu cu cipciar in zianghman thei si hrih lo, tiah tualsungmi pawl cun an sim. Biakawknak hi kan ngaithupi sawn ding nain ralkap thazaang hmang ding khal in kan ruat cia, tiah USA in Iran ralrinnak a pe. US President Donald Trump cun Iran thu ah biakawknak lamzin hi kan ngaithupi sawn ka duh. Asinain ralkap thazaang hmang ding khal in kan ruat cia ringring, tiah ralrinnak a pe. Iran nuclear thu ah US le Iran cu mizan February ni 6 ni ah Oman ram ah tonawknak an nei ding. Oman ih meeting an neih hlan a mizan ah khan USA cun kan hlawhsam a si le President Trump in ralkap thazaang hmang men thei, tiah ralrinnak an run pekmi a si. President Trump in lawngrualpi ti a kawhmi US raldonak lawngpi kaihhruaimi jet fighter rual pawl cu tufang ah Middle East sung tipi parah an thleng zo. Cuih tlunah Iran kiangkap ih Arab ram pawl khalah US raldonak vanzam pawl cu President Trump ih thu a pek veten poksuak hngal thei dingin an tiar aw cia ṭhepṭhep zo. Oman meeting ah hin ziang an rel ding ti cu zohman in theiban a si lo nain American cun Iran ih missile tampi a tuah reromi tla a relpi men thei. Nain USA cun an tumtah bik cu Iran ih nuclear thu rori a si, tiah thu an suah zo. Kan ral pawl in siseh, kan rualpi ṭha pawl in siseh, buainak pakhatkhat an ton tikah hmaisa bik biakremawknak lamzin hawl ding hi President Trump ih ngaithupit bikmi a si, tiah White House thupuangtu Karoline Leavitt in media pawl hnenah a sim. Leavitt cun President Trump hin Iran parih a phutmi Iran in nuclear a nei hrimhrim lo ding a timi hi a hnukdawk aw dah lo ding. Cu ai ah President Trump cun lungkimnak ngah thei ding a beisei. An ngah thei lo pang ahcun ralkap thazaang a si lo le thil dang pawl khal tampi a ruat cia zo. Iran ih thuneitu pawl hin American Defense Minister cu leitlun san thuanthu ih ralkap thazaang cak bik ralkap burpi tiang thu pe theitu a si ti an hngilh lo ka beisei. American President hi ralkap hotu bik khal a si, tiah ralrinnak a pe. Iran cozah cun Iran ramleng tlangbawi cu Oman ah meeting kai dingin February ni 5 in a pok zo, tiah thu an suah. Iran ramleng tlangbawi hin khatlam khatlam in an cohlan thei dingmi ṭihzah tlak lungkimnak pakhatkhat tal cu a rak tlun thei ko ding tiin kan beisei si, tiah Iran cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.